Þetta er slæmt að missa þetta þennan leik í tap. Já, maður eiginlega orðlaus sko. Þetta er bara ótrúlega súrt og leiðilegt. Við erum að vinna með einu marki hálfleik og klúndrum þessu síðan niður og ég veit ekki hvað skal segja svona beint eftir leik sko. Þetta var bara hryllilega leiðilegt. Eru lengst af inn í leiknum eða kannski nema kannski hérna í byrjun en vinnið ykkur hratt inn í hann og leikur svona lengi vel í játnum með einhver síður? Já, þetta er búið að vera svolítið hjá okkur þannig. Við erum búin að vera kannski byrja frekar illa og höfum verið að missa liðin frá okkur svona fimm mörkum yfir okkur og hérna svo höfum við alltaf komist inn í leikinn og svo höfum við verið í járnum og svo einhvers staðar þá allt í einu bara annarkvör, já, ég held að við séum bara allt í einu gefum eftir frekar en að þeir höfum gang kannski bæði, ég veit það ekki en ég meina að við þurfum að slípa þetta mun betur saman, þetta var ekki ásáttulegt í dag. Þú sem markvörður, já, kannski ekki nóg ánægð með vörnina við rámaði? Nei, hún var ekki góð í dag. Það var kannski, það var náttúrulega kaflar sem voru góðir. En ég var fá alltaf mikið opnum færum á mig fannst mér og na, við þurfum að þétta hana, ætlum að hafa hana þéttina með því en það kannski hálftími sem var gott og svo var hinn hálftíminn lélegur. Það var kannski þannig, en hún var þokkalega á köflum. Umræðan í allir sem er framleiðið í fyrra, þá var hún bara spá beint niður og komum öllum óvart þar. Í ár segir spáin að þið hangið uppi og eigið að fara létt með og það gengur illa. Snýst þetta eitthvað um allir hugliðina og pressuna? Já, ég vissulega, en ég meina mótið er bara nýbyrjað. Það eru búnir 6 eða 7 leikir, 6 leikir heldig. 21 leikur eftir í deildinni, þannig að ég meina, við erum ekki, það er ekki krísu ástand hjá okkur. Við vitum alveg hvað við getum og hérna menn í meiðslum hjá okkur, kannski ég sé á mörgu liðum, en við endurnýttum þá og ég held að við komum þá sterkir tilbaka. Þetta er bara, eins og ég segi, þetta er marathonhlaup. Þetta er ekki spretthlaup, þannig að við erum ekkert, það er ekkert stress í gangi, sko. Við finnum bara næsta æfingu og vinnum í þessu hluti sem við þurfum að laga og það fer að koma. Ég trúi því, sko. Tap hérna í dag náttúrulega en já, ágætis sóknarleikur inn á milli í leiknum sjálfum? Já, svona inn á milli. Svo erum við náttúrulega, við veit ekki hvað koma hann á marga mínútur sem við skorum náttúrulega mark. Þá er það orðið svolítið mikið bara einstaklingsframtök hjá okkur og þeir náttúrulega þéttir inn á miðju, Didda og Sverri og þess að turna hana. Við erum að sækja alltaf mikið á þá og hoppa bara í fangið að þeim, sko. Og ég meina það er ekki það sem ætlum að gera. Við ætlum að vera að opna og opna fyrir línu og opna fyrir horn og fá fleiri opin færi en það kannski gekk svona stundum vel en við skorum svona bara 80 mörk, 17-18 mörk sem náttúrulega ekki nógu gott. Við erum að skora meira það til að vinna leik. Fáum 22 á okkur sem er allt í lagi en hérna við þurfum að skora fleiri, það er rétt. Spennist í hátt fyrir leikinn, já bæði liðin náttúrulega en það er kannski búin að fá miklu minna af stígum heldur en þeir svona voru búin að setja niður á blað fyrir þetta mót. Já, já, hérna mér varst við ekkert vera með eitthvað hátt spennusti. Mér varst við alveg vera tilbúin í þetta, búin að skoða þá vel og vorum hausinn uppi og hérna erum það náttúrulega enn. En við vorum alveg ætluðum að koma inn í leik á fullum krafti og gerðum það reyndar ekki í byrjun en svo komum okkur inn í þetta og þá já, svo bara, já, missum við þetta aftur niður eins og við höfum verið að gera núna undanfarið. Við gerum líka í hákuleikinu síðast, þar vorum við að vinna með einu í hálfleik og töpuðu síðan niður. Það er sami upp á teininu núna. Hvað er það?